Kalei lo me Afaese. Le wa madiu matpo inga wa lei lo po fe ama se puti. Tesema. Awake poli. Cha war faila insure. ACEO ka war ba iPhone fai sa ulo. Fe me fe ya ulo na ke lo fenga venga. Ngar fam ma sa kama la faila insure. Ke pongi. Se kumainga kumai. San. Mai. Ola ese kala. Ol nga sa faila insure ko inga ke ni sa. Nga ku mga media ko ipepa. E wi lisa ya ile insure ko inga. Se yola ka heo usua ol ofisa ma ave pepa madiu. O lau insiwa e au wala se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua e tua iai le whanau e tina por tamao le ainga. Mai mawhai o na tauna no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Ale mwhairo sau ka koe ko wha makana. Na, oke polo le mwhai le longu se wala. E le si lou la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. Mai ko inga si tatu tunu le nei tai ao tanga le nei va yaso ya o le uro ai va yaso o masina mo le nei tu sa le so limo le nei ya o Tesema ya o tatu wa mai atu i le whaiunga o ngā ruenga o le nei tu sa ya e whapea foi ya i le folau monui o le tunu o le tai ao nei ya le stupu fu matangi li wa upo le tuno ia mai Brown-Reupena na wenga tanto committee o Faapitoamai Afaese ia longo puia li ma fona msilfie le tuno ia maenga e ono na mtia le tanto sama le mula tele ia Faapia foi ia I Faapitoamai e fa o atu le tanto malo ia mautinolo malo fasi tanto tuno ia le nei lantai ia wal fa mai foi le tuno ia e manatu ia sa iai tulanga I whaapoleina ia po tulanga foi o tau e pesi e tai au ono o ingantu inatu ia tai au mo se Sunami ia e whapea o le a ngai mai le tuno tai au lale nei ia o manatu ia ina ia sila mi whaafo mai si utatu tuno ia ACEO I sao atu ia suyo utatu committee o Faapitoamai Afaese suatu ia le fio me Lealaisalanoa Brown-Reupena ia o le whaulunga o le mtanga ruenga o puna o whana tūma si manga e whapea foi Ofisa o le wa aitau I lo tu talatu le fio me Lealaisalanoa o lo fio toi Afaese Luteru, Dr. Luteru ia o ia o lo fito I tonu whianga I tonu ia ma le painga o tatu Ofisa o wa aitau ia e whapea fo tūlanga I mafui e mawai na ACEO ia fiai ia si tatu tuno mai ia le tuno ina ia longo malu ina pea le tatu savalinga ina iaso ma fo na uma ia e whai lo atu tūlanga sa ngā iai nei tae au ma le ngā ruenga fo i le whianga I Lealaisalanoa ma Afaese e tūlanga o le Sunami la putainga sa tu inatu ia la sa noia whafo mai si tatu tuno After tele la wafio Agafili ia e whaatalo whatufo I le mamano le tātou atu nu whai na mai le Faasalalauga le o mātou Faasalalauga sa watu nei le Ofisa le wa aitau nu le tusai fo I ma le tūlanga sa awhia isi o tātou atu nu le nei tai au ia vi ia lava le alofa le toelo na alofa anga le ia Samoa ia peta ia le ia ua manatu le komiti nei le awhio mai Agafili mātou nei ia avatupea si na whaamtalanga ia tu sai fo I man mafui e le sa fe ngai mai tātou I tai au le la. O le tu la tonu lava le valu, luas fu malfa, le luas malfa no te te e valu le tai au ia le sa fa no mai lo le tātou mafui. Ba le mafui e le faitanga mo bua le tātou Ofisa va ai tau ia e ono te si malfa. I le taimi po si 9 minute au tama fai ia le mtanga ruenga foi whaamautu ia le tele o whaamtalanga nei na maua mai ia leana whaamautu ai loa le malo se le mafu I le ono tesima le iwa ono tesima le iwa I to tonu o le tātou region ia o Thomas Tanumuli ia o le Samoa ia o le awhionga ia Afaese whaamanino atili tūlanga nei a le tūlanga le advisory Sunami advisory le na tuina atu le tātou Ofisa I le valu
tolu tasi po le tosu matasi ni te ele valu tai au o le luasko family te ele valu le sa tu la ima ele mafu e ali tosu tasi ni te ele valu tai au ia le sa tu na tu ele tato advisory o le tsunami ia o le tale iva ile mai ai ona fa mantu ia tato le telefo e po le maloso le mafu e le na sitia le ono Tesema le iva ia na issue ai lona ia le sitato warning po le bo elevator do le watch tsunami watch ile taliva ma ile kwata se fulu po le faso 5 minuta te ai le iva le taia nei ia le wa fa le mai ia le nei fautuanga sa tu na to le tato tanga weba ia ala tu na tu I le fo mai I le tau mafui e malba ai tau ia e fa manino ati le tu wai tu langa o le mafu e le sa fe kai mai tatou le nei tai au. Afaese. Ia, whatala whātu le pa ia manu la tū o whita whaafonga me le liwai ngā aso. Pe ona saunoa ia te whono ia le ngata lea ia le presidi. Ia o lea sa tula I mai le mafu I le marosi e ono Tesema le wha I taimi le walu rusu whaka, rusu whaminu te el waru. I le whaatinonga lawa ia o ngaluenga whawa e tau I me tau mafu e tele I masini o roa whawhainga luenga ina. O le masini mua lawa lea na mau e le preliminary whaperetani ina, o le preliminary analysis. Lea sa piki ina role ono Tesema le wha le tu ina atua I roa le whaatananga mua. O le ono Tesema le wha, le maalosi lea, o lo palasi tonu lawa I te tonu o le advisory level po le fautuanga tu ina tu fautuanga le sa tu ina tu e le fautuanga taimi le o le valu tosu matasi sa talia ia isi masini ia o whamamama fo ina ia finalize ia le value ia whapea lava ia le whanga le technology o le whanga taimi nei ia le taimi e piki mai le masini ia tuai te isi le masini ia ai whatatari se maua uma whamamama ona maua lole o le final value. O le final value la lena maua, le magnitude. E ono Tesema le iwa. Lea sa palasi lola I tutono le langa le watts. E po le Nofo Sauniuni. Pe o le mafuanga le na sa tuina atu ai le advisory le taimi mua. Muri ane ia o to finalize le value o maua o mawhamamo o se lau sene le mautinoa ia tu ina to I loa le watts po le Nofo Sauniuni le sa tu ina atu ai I le tātonu lava o le iwa ia o le whaasolonga lavana o le iai fo ia whainga whaavae po ala fu o lo whaataotoinga luenga whaavae tau o loo ngā lue whaatasi fo ia le matanga luenga ma le Ofisa I Samoa ia manisi o paanga ngā lue pe o le Pacific Tsunami Warning Center I Hawaii ia manisi o Ofisa wa ai tau le Pasifika ia o loo ala ngā tusa lava po o matasi pea ia o tutusa ia whamtalanga loma ia mai o lo peisa I loa ia whamtalanga lo tuina atu mai la le taimi la o le toe 5 minuta se fulu ia fasa inisi lava ia ma fatunanga ina ua pasi taimi sa tau e ona afia tatou se ngana pe o le mafuanga le na la ilo na avatu le cancellation po o whaalea ngā ina I le whaamomonga lava ia ma le tantonunga ia ua pasi le taimi sa tau na afia tatou I se ngana ia ma ua le toe e fuise polenga e ono a afia tatou I se ngalu e maafua mai le mafui e lea pe la o le tulanga nei ia o lo ua mo whalea ngaina uma ia whamitalanga sa tu ina atu ia ai ele o taufia ele ngaluenga lava ia le Ofisa o le natula lava ia o mafui ia e pe iei ia time aftershocks e foi taimi o lo atonu o lo whaalamoina fo I le malora tunu o lo whaima whaalamoina nei aftershocks ia e le o se tūlanga fo I le ai o lo monitor mata I tu a whai ai se isi fo I mafui sili atu marosi
e ono tu ina tu ai se whamtara advisory po se watch po se warning ia o ngā lua pēr ia le ofisa tau whai monitor every minute ina ia mauti noa ne tu ina atu o le whamtalanga i le taimi tau ia mwhai una lawe ina ai ia so i fuam leo lo se tato tunu pe o le paula sina whapopo atu ne vaina le aso o te tena tai e se na ana toi fia whamanino lava tu langa lena whaatino nei le tai au o le afa o le valu po le tolu tasi minute te le valu nei tai au le sa tu ina tu wai le tato Sunami advisory ma o le tato Sunami advisory o ta ua lea o le tsunami ua whaamarusia i lunga le tato advisory level o le tato tā leiva le tai au nei lea sa tu ina tu ai loa leisi tato whautuanga ina ia Nofo Sauniuni i le tāo leiva ma o nei tūlanga sa tu ina tu po whautuanga tu ina tu le mana lea tu nuu o lo o Apia lea na whaamaunia i whaamtalanga o maua lumtanga luenga mi whai o whaamautumina i le kuata le se fulu po le 9:45 i le tai au nei ia lea sa whaalea ngā inai ia le tato whautuanga peo na tu ina tu peo sa Nofo i ia le li fo mai ia ua ausia uma tūlanga te tau na tila toa iai le mtanga luenga ia ma whaatino ai fo ila ia lana ngā luenga ia o le longo puialii o le malo le tata watanu peo sina whaapa ia tuna a lau fionga ang fili tu sai fo i ma ngā luenga lo fia ngai ma le mtanga luenga le nei tai au Malo Lealaisalanoa Samoa fo ile li fo mai Afaese ile tau tonga i e tūlanga tau scientisi ma wainga i tūlanga i tomai o lo fea o lo ieila tau i le mauti noa o lo Samoa le musi o tātu tunu le paiao le tunu ia o teini whapene e ono whapole nai ai meisia i tūlanga i le whaitau esi ia ai meisia foi o nisi i ka ulo le tsunami o le tsunami au le tsunami ai le whaafonga mai si tātu ndru o peo le sauno atu ia Lealaisalanoa ua whaatūlanga ia vaenga esi po o lasanga esi e whaingofie e ngā luenga i le tau mwhai atu o le tātu committee ia mai se foi o response agencies po o fo i tanga luenga whaatonga le tātu malo i e fui mu e leo ia ia le tātou disaster advisory committee ia whapewholiti e mo ma le NEOC po le NEOC o masani le tunu i teini whape nei pe lano sao no Lealaisalanoa ona tā ua i le whaafonga mai Samoa o le a toe mati foitu ina tu o whaamtalanga e peo masani ai Sunami advisory o whautuanga i Samoa whautuanga mo le tsunami lona winga o le fautuanga ia le ua foʻiga le ia mofo silafia i le tunu aluaku loa le faigalonga lua o le silaʻasaga longa lua o le Tsunami Watch o lona winga Nofo Sauniuni le paia o le tunu e leʻi ogo kaagi loga o le taimina e leʻi oga kapega e se foʻi tagata i le taimina ae once e hita iloa le tsunami warning le lapta inga mo fo tsunami o le kaiminga o kaunga iai le ufa peretani ia tu ua lono fuanga i tauno esi ai a nga ilo i mei o umanga assign po kako evacuation sites ia le fai e tatua o maso me solo fa fo mai le pai o le tuno o umana o ina o tato focal points i tua i tato no mala fanga ne fo yo fanga yo ia e le whionga e Lealaisalanoa ma tātou Ofisa o whaalafa fo seipol TMO a tātou tōlenginga o whaatino pēr ia i tua i pai o le tunu o le mea lea mo le au tautai lau whaiwhaiwa ia o leo sauno atu ia tātou Ofisa ma tanga luenga fo mo saunga le mūtu langa i toi fo i tai ia e ole e male fautuaina foi pai o le tunu ina ia whaafonga mai pea i whaamtalanga i tuina atu e tātou malo ia ona o whaingatane ia social media ia ua e ono whaatangengo ai pe ono se foi whaamtalanga e watu i whaafonga mai
ona tupo ile o whaapoleina. O le anawa masani lava na tātou komiti o whaapalawe Afaese i taimi o whaapalawe ia toa pēr. Ia mau pēr toa wai le tuno. Ia o foi ni whaapoleina o lo taun whai atu o tātou ngā luenga i le nei lanta iau. Ia o le fu o maua o le ua toi foi to tele o nisi o le au whai ngā luenga al malo. Ia ele tau mate foi o whaapena foi nisi o private sector o toi foi o lātou ainga. Ia ai o le ngangare nā o le whaafomai o le tuno. Ele ai se tūlanga i whaapoleina o lo usama le mūma ua whaalea o ngā ina cancel le Sunami watch sa tu inatu po le Sunami Faasalalauga ona winga o sama le mū le tunu sama le mū le o foifoilo ia mai le foi se me whaapoleina i le tunu i le nei aso ma tantu anga i atu o le tasi mea i fia whaapopo a Lealaisalanoa ma a whaafonga mai le tunu o le tae o nei whaafitai le tua mo le tinu i le alfai mo le tunu timu le tae o ia o te loa fo mo mia e tō telo le tunu o le whautuanga mai te komiti o whaapalan Afaese i pēo na tamu whai atu a iei se tane vai ia po o kahalone mamā containers mamā ia e tali e sua tinu e tātou te reiloa a unga o le anga iwa i le tau ai pule pēle e tua ia a e whao ngāle e tali e sua vai mo le whontau mafonsi o tātou tunu frankly si mea fi Samoa ai Afaese le se tūlanga na o toi whamanatu e tūlanga le pēr whātustusa le mafui e le tausanga lua whima le iwa. O le mālosi o tātou mafui e le ana whamawina le lua whima le iwa o le malu tesi ma le tasi. O le mālosi o le mafui e le ana tātou whanawina le tai au nei ia o le ono tesi ma le iwa le o whamautu mai le tātou Ofisa. So te le lava lalo na esenga ia mai toi amato e pia ia o lo sama le mu ia tātou le nei aso whafta i pia le lofa mane anga le o tātou o tailangi. An sara na tanga sini tūlanga o taimi nei o lo whaatino ngā ruenga le tātou Ofisa wa aitau ia mata i tūina tūlanga lo iai ia mafui e laiti ia tūlai mai o na mafui e tele lena tūlai mai nei le tai au o tā ua leo aftershocks. Ma ai foi se tūlanga te tau na longo i nāilo te malu le atunu ia le Apia lava na whaatino i le tātou Ofisa nei ia ai mai se le ngā rua whaatase i le tātou komiti o whaalalame Afaese ia ai pau nā sina toi so atu o whiri ia e mui tele ia fuafuanga nei aso. Ia, le whaafonga mai o le tunu o Samoa atu le tātou komiti manatua, tātou leina ia e wala au mai le tunu pe a iei ni whaalalame Afaese o le iwa fitu, o le iwa testasi, whaapea fo ima numero al Ofisa o leo ma numero al Ofisa o fuimu, whaapea fo ima Ofisa o whaalawe tuk Afaese, wala o mai poi o le tunu, ia pe a iei se mai nga fia mo mia, ia pe mo mia fo isi fiso. So an mai a teo nei ma komiti, ma teo te whamanuia atu ngā wenga o tōru ni aso, manuia le fo lau ma Samoa, whaso i fui. Lau Samoa. Whaamana tuina o le sifuluono aso o le te atu i sauanga ua o ia ile nofo le lei ai misi lava i totono a inga o le tausanga le nei ua fuafuaina i le sini au tu e whaapea fofola le fala se i o tātou tala e whaafailele mo le malu o tina matamaitai tangata e iaia afianga tu mau o le soifua ai misi o tamaa ma whanau o
le nei whaamoe a matai nei la so luas fulvalu o Novema lua a whelua lua. I toa mauta o le whale o le mālo i matangi ala lua, i le fitu i le tai au. Ai tā puni alo ia i le aso se fulu o Tesema lua a whelua lua. I le ofisa o le matanga luenga o tina amta mai ta isa le lolonga, i le fitu i le tai au. Lo wavanoa Samoa tātou te tutu whaatasia i e whaamuta sauanga, ua whaima whaafita au lionga onga i le malu o ainga, no umale atu no u. Tātou la e whaatasi le lanu liuli, e whailoa ilo tātou te te atu i sauanga. Awane e misia lo wavanoa e te muli mauina i le sao tā ua o le puni ala waa, ilo tātou whaamoe moe o le ne tau sanga. O le nei polo kalame o lo whaatau tai e le malo Samoa, mana paanga. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why, but after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Taia oe ona tausa ilisa tupe mō maliu, whaipoiponga, a onga le whanau, ta avale, ho o se whare fōu. Isa! Tahu! Maua launa kamba, wa vili ma ngei lewa maua. Kope manguele ka pōngia, kope re rope maua ngei. A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wavi. Oi le, saka kau le whainga ruenga. Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand.